Pep. Uy, kinuha ang helmet ninyo. Sa luar mo lagi. Mabilin yun. Kapag yung kay angkas, bata ni. O bata pa ni. Uy, kinuha ko. Pangalan. Berto. Full name mo. Berto gani. Full name ba? Full name. Berto gani. Full name. Pangalan. Unya, apelido. Mo na full name. Berto gani. Pangalan gani o apelido. Ang pangalan o apelido. Berto gani ang pangalan no. Pangalan o apelido. Full name gani sa no. Berto gani. Ay, ginoo ko. Pangalan o apelido. Sama na, uy, may klaro. O na, madakpan mo ba? Pati yung apelido ni mo, o kaila. Pangalan ni mo. Berto. Apelido. Gani. Ay, gani, di ay. Ay, sorry. Bugo po ni mo oy. Nanakop pa ka.